Nyob zoo tsoom phooj ywg saum huab saum cua, ntawm no kuv yog Yaj Hwj Si, kuv qhia los txog ntawm peb cov quas ntoo, yog ib cov quas ntoo nws ntxim qab thiab loj tshaj plaws peb tau cog. Yog nej twg xav yuav los coj mus tiv tso lub xyoo tshiab uas COVID tau tuaj rau ntawm peb lub teb chaws, yog nej twg tsis tau muaj nplej noj tej ces tuaj yuav peb cov qos ntoo coj mus noj. Nws cov qos ntoo mas nws qab tshaj plaws thiab yog leej twg coj mus hau tau mas hau mas yuav qab tshaj plaws thiab haus cov kua los yeej tsis xav tso tseg, noj cov qos los yeej nco rog peb cov qos ntoo qab qab zib no na. Thiab peb cov qos ntoo mas nws tseem tsis yog tso tib neeg noj tau los tseem tau tso os qaib npua tej noj tau thiab si. Yog leej twg xav pub tso qaib thiab npua noj ces coj mus hov pub, coj mus hov ces muab coj mus ziab qhuav qhuav ces coj mus pub rau qaib thiab npua tej noj, mas ua rau qaib thiab npua tej mas nws rog heev li na. Los rau tib neeg noj los yeej yuav rog thiab, rog nkaus yam qaib thiab npua thiab na. Thiab os, peb voj qos loj kawg na, tsis yog ib voj xwb os, nws ntau kawg na, peb kam khawb tau ib seev ntau diam. Peb khawb ib seev coj los muag, yog leej twg xav yuav ces peb muag xab xab yeeb xwb. Yog leej twg xav yuav ib seev ces peb muag ib seev ces 500 xwb na, ib seev ces 500 xwb, vim rau qhov tias cov qos no nws loj thiab ntxim qab tshaj plaws. Yog nej xav yuav ces comment tuaj rau peb thiab, pab đăng ký like thiab pub like và chia sẻ rau peb na, rau peb peb mam muag rau nej. Peb cov qos no yog ib cov qos ntxim qab thiab loj tshaj plaws, loj kawg na, thiab nws rog kawg. Thiab cov qos no mas nws yog ib cov qos nws muaj tsiaj ntsis tshaj plaws. Thaum peb poj koob yawm txwv lawv tseem nyob mas lawv tsis tau muaj nplej noj mas lawv tseem noj cov niag qos no ntag na, cov qos no ntag, cov qos loj loj tsog tsog no ntag, ntxim ntxim qab no ntag na. Yog nej twg tsis tau tseem, yog nej twg txom nyem tsis tau muaj nplej noj ces yuav cov qos coj mus cawm nej twg siav na. Cov qos mas yog nej twg tau noj mus mas yuav tsis hnov qab cov qos no li na. Yog nej twg tsis xav yuav cov qos los xav yuav cov kav coj mus cog los yeej cog tau na. Cov kav yog nej twg xav cog ces txiav ib tug ib tug coj mus txhom xwb ces nws yeej ntug kawg na. Cov qos no mas nws cog yooj yooj yim xwb na. Thiab peb cov qos no mas yog leej twg xav yuav cov loj cov yau los yeej muaj. Cov yau los nws tsis yog tias nws yau xwb ho nws tseem ntug tshaj plaws thiab na. Cov yau mas nws ntug kawg thiab na. Cov yau mas nws ntxim qab heev thiab. Yog leej twg tsis xav noj cov loj los xav noj cov yau los yeej muaj tib si na. Thiab peb khawb tau ntau kawg, kam muaj ib seev ntau kawg. Peb seev qos mus ntau kawg na. Cov yau los, cov yau mas pham npheev li no xwb na. Nws ci nplas liab ploog no xwb na. Ci nplas xwb no rog kawg. Ci nplas xwb. Vog loj los tseem ci nplas thiab, rog kawg thiab. Nws ob vog no mas peb cog mas nws ntxim qab thiab yog leej twg coj mus hau noj mas nws qab kawg na. Thiab yog leej twg noj tag mas ntshe yuav rog kawg thiab na, thiab yuav noj tag yuav tsis nco qab cov qos, peb cov qos. Thiab peb cov qos no yog hau tag mas nws yuav phom nphoov xwb na, phom nphoov kawg thiab na. Thiab yog leej twg xav yuav cov qos coj mus ua qos cawv los yeej tau na. Yuav cov qos coj mus ua qos cawv mas nws qab kawg na, cov qos no na. Cov qos peb twb ua coj mus ua qos cawv noj mas qab kawg thiab na. Yog leej twg xav Yuav ces tiv tam rau peb thiab comment tuaj rau peb ces peb mam muag rau nej na. Ua tsaug ntau. Cov qos ntau kawg, vog loj li no los yeej muaj, vog no los yeej muaj, vog loj li cas los yeej muaj na. Peb qos ntoo na, ntev luv los yeej muaj tib si na. Peb qos ntoo na.